Naknujakon agayan kaput ranggas tinaglabas ngimse pudi simang baykadungo insublin dereg tatbiag ko di ka kuma amang dua-dua dito'y puso wen siksika day di sa nga impala amna iwak simon agragsakta siya ken sika arik na ikagumanta nga awanti mamagsina sapay kumatamatungpal mo adi nagtung nga ikulbo ngamin amok nga ipupusay ko numapukaw ka tayo arpad ko jakto pulos nga umadayo dita den na puon biyag ko nay dumdumat samit nila ilong di agresat to'y ragsak ko siya ken sika may maysan arik na ikagumanta ngawanti mamagsina siya ken sika may maysan arik na ikagumanta ngawanti mamagsina linipat kon tinaglabas napnuan akon itiragsak nasangalen nalagdang nga ayan siya ken sika